Caah keimah nih caan ke hman ko lai i kan pastor zong nih hman sela ṭha in si lai kum sat lio caan a si caah khan keimah nih kan pek cawk ko lai i laksawng an kan pek mi cu zong ai lawm ti kha kan nawl ṭhan ta ka duh mi si. A lei cen kai lawmnak cu tutan Father Day ah kan secretary sia ṭai ṭa zong dir khawh ve caah kai lawm ah ti kha keimah pumpak hrimhrim in a si lawmnak kan chim mi si le. Le Father Day he pehtlai si caah Bible caang caan hnih te ka rel lai i Hebru kan cawn lio mi chung khan caang 13nak pakhat ka rel lai i hmun dang ah hmun hnih ka rel lai i cun kei nih laksawng zeihmanh kan pek khawh hna lai lo caah thawngṭha ka chimmi hi nihin Father Day ni ca laksawng siseh law nihin ca lawng si loin hmailei caan pi kan nunnak tiang ah lam kan hruaitu si hram seh ti kan chim ta ka duh i Bible ca halnak kha thawng thanh pah nain kan cawnpiakmi nan fian tuk mu si maw? Nan hal ngam lo mu si maw? Ca ka sinah phan mi um lo i kan hnung voikhat te ka leh mi chungah khan a phan mi te pakhat ka leh lo mi te um i saza na kan cawnpiak mi chung cun si lo nain Isaiah 39 chung le siangpahrang ukhatnak 19 chung hi zei ruangah dah an i lawh ti theih ka duh ko ti si. Isaiah chung i a ṭialmi le siangpahrang ukhat chung i a ṭialmi kha a konglam pakhat ai lawhnak a ruang kha konglam pakhat kha hmun dangdang ah an ṭial chih caah si ti te kha tawinak in ka leh lai. Zei ruang ai zei ruang ai lawh lo ti si seh cu a phi ha dang ai lo mi kha cu biakam hlun ca zong kha biakam thar an lak ṭhan bak mi a um i a kong pakhat hi minung pahnih pathum nih an ṭial an chim mi caah ai lo si ko ti tu khan tawi te van leh lai i siahcun nihin ni ah Father Day si caah Father Day konglam kha tampi ka chim ti lai lo i herh si le karlak te te ah keimah lungsa herh hna um si le ka hei tet te lai i kei zong nih na ka pa nih a ka duhpi ve i lawng zong kai lawm ngaingai i ka nutu nih hin 2016 October ni 18 ah lei a kan kaltak a kaltak ve cang i nihin ni ah kan tlangpi Father Day si caah patling taktak kan ram nih a herh timi patling taktak kan ram nih a herh timi thawngṭha kan rawm lai. Patling timi pa a dirhmun zei a si ti kha vawlei cung tahnak fung a um lai nain nihin ah Baibal in thlarau lei in kan herhmi kong chim awk a zuam lai. Hebru dal 13 caang sarihnak rel lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si? Zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawn hna u. Ka holh lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si? Zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Galati dal ruk caang thum rel lai. Ahohmanh nih zeihmanh siseh ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si. Lai. Ahohmanh nih zeihmanh siseh ṭung loin pa ka si ve tiin ai ruah ahcun amah le amah ai hlen a si. Siangpahrang Bukhatnak dal nih relai Siangpahrang ukhatnak dal nih David kha a thih caan nih a naih tikah a fapa Solomon cu ro a vui i vawlei cung vialte phung bangin ka kal dengmang ve cang. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh i nai mer ah nai mernak ah na hlawhtlin nakhnga Moses phungbia chungah ai ṭial bangin. Bawipa na Pathian biabeuhmi kha na zulh hna lai. Amah lam kha na zulh hna lai. A nawlbia hna le a phunglam hna le a phunglam hna i a hngalhternak bia hna kha na ul hna lai. Bawipa nih ka sinah keimah kong i na fapa hna nih an kal ding kha an i ralrin i keimah hmaiah zumh awk tlak tein an lung dihlak le an nunnak dihlak in an kal ahcun Israel mi bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi na ṭhing lai lo tiah a chimmi bia kha a fehter lai. Ka zawn te ah caang hnihnak zawn te ka van nolh lai i vawlei cung vialte phung dingin ka kal dengmang ve cang. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Lai. Vawlei cung nih hin patling timi tahnak ah nutling patling timi tahnak ah pa kong ka chim lai i patling timi ah hin kum in an tah ahcun kum 50 in patling ah rel seh. Fa a nei maw nei lo tiah tah a si lo i kum hin an rel ahcun kum 50 hi minung ruahnak minung pa sinak ruahnak ah kum 50 ah hin ruahnak pical an nei cang i kum 50 hlan paoh hi cu mino ah chi an si caah vawlei nih a tahnak ah patling tiah tahmi kum hi kum 50 a si. Judah phung zongah hin Farasi le phungbia cawnpiaktu a donghnak bik i mi thihnak nunnak ding tiangah lung in cheh ding a si ko tiah Moses nawlbia in mi thihnak ding taktak le nunnak ding tiangah bia a chaptu hi Sanhat Sanhedrin ti an si. Cule phungbia cawnpiaktu Farasi hna hi Sanhedrin chungah hin minung 70 an um i cu 70 Sanhedrin Moses nawl nih a donghnak bik biaceihnak sang bik Jesuh bia a ceihtu hna kha an tlaih bak in Kaiafas sinah an kalpi i Jesuh bia a ceihtu hna Sanhedrin nawlbia thiam hna kha kum in an tar hmat ve i 50 tling lai ti si. Pahnihnak nupi a ngei lai i pathumnak fa a nei hrimhrim lai ti si. Zei ruangah dah fa neih te cu an van telh ti cun Judah mi nih hin nu le va karlak le pa le fa karlak bia an ceih te tikah fa a neih lo ahcun pa chungin a chuakmi fa cu mi dawtnak taktak kha a hngalh lai lo caah fa a nei lomi kha rak telh lo ti si. Cu karlak te pakhat te ka van telh ta lai i Paul hi nupi a nei lo i fa a nei lo nain hi tlangbawi hna Sanhedrin chungah a rak i tel ti si. Zei ruangah dah ai tel khawh hnga ti hi Paul kong hi an khuaruahhar mi si. Zei ruangah dah an rak telh hnga? Kum 50 zong a tlin hlan, nupi zong a ṭhin hlan ah zei ruangah dah Paul hi an rak telh hnga ti kha Baibal thiammi hna nih an tuak tikah Paul hi Moses nawlbia a thiam tuk i a zulh tuk i a fel tuk caah tlangbawi ngan bik si te dingah an rak i a ṭha mi ka ti lai cu an rak thim chungmi a si caah ai telmi si tiah an ti. Ka van langhter duhmi te cu vawlei minung pi nih hin patling sinak dingah kum le tatphatmi cu kum 50 a si. Judah biaknak hna zongah an rak tatphatmi kha a si ve hrimhrim i cucu zeicahtiah vawlei fimnak in kum in an chimmi a si. Pahnihnak, vawlei nih patling tiah a timi pa nutling patling patling tiah a timi hi zei hi dah patling zei hi dah patling lo tiah tawi tein pakhat an tan hmat ti ahcun patling a simi nih cun a chia le a ṭha thleidan a thiam ti si. Malai patling cu a chia le a ṭha thleidan a thiam ti si. Tutan ah Hebrew kan cawnmi zongah ngakchia si ti hlah u rawl hak kha ei u. A chia le a ṭha thleidan khawhnak lungthin kha nei u ti kha Bible zong nih kan cawnpiak mi si. Caan a sau sual lai caah nihin ah ka van chim dingmi te hi patling nih kan tuah dingmi kan lungput pasarih maw pariat maw kan caan nih kan pek si le pahra tiang maw chim khawh kai zuam te lai i pakhatnak pa kan timi hi zeidah an si ti ahcun father tiah kan ti. Kannih nih pa tiah kan ti. Mirang nih Father Day tiah kan ti. Hringtu pa le ni ti si hin hi Hebrew holh in pa timi te hi Abba tiah rak rami si. Abba tiah ti si. Ab ti kha Abraham mini A B Ab te khi Abraham ti cu mi vialte hna a hringsortu pa tinak si. A fa rak nei hlan ah hin Abraham hi a min hi Abram rak si mu. Pathian nih fa a pek lai bia a kamh hnu lawlaw ah min a thlen i Abram ti cu single tinak si. Abraham ti cu miphun tampi hna an chuahkehnak a hringsortu hna pa ti si. Hebrew holh in Abba timi Paul nih ai fian caah Pathian thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah ai fonh ṭhan tikah Pathian khi a kan hringtu, kan hrampi kan chuahkehnak a si caah Pathian khi Abba ka pa tiah a kan auter khawh ka ti lai. Mah kha Abba timi te kha kan Lai Baibal ah a leh caah Abba timi kha a thlau i ka pa ka pa tiah kan leh kan auter khawh ti si. Ka pa ti sullam hi a puan ngai. Zei ruangah dah mah cu te cu Abba ti cu an leh lo ti ahcun Baibal ca version a ṭha deuhmi hna lehmi paoh nih kha Abba timi biafang te khan rep lo. Amah Abba timi khan an chiah lai. Tahchunhnak ah Kawl Baibal a si ahcun an bah a phah tiah ti lai. An bah a van timi te kha Abba tinak te kha si. Ka pa ka pa ti si loin Abba ka pa tiah kan auter khawh ti si. Zei ruangah Abba ti sullam cu annih Latin holh te hna holh a hram Hebrew te hna ahcun zeidah ai fiang tiah cun Laimi cu ka pa khuk ṭhi paoh kha ka pa tiah ka auh ko. Ka pa nau zong ka pa tiah ka auh ko i ka pa ei zong ka pa tiah auh hau ko. Annih holh ahcun pa ei auhnak ai dang i pa le unau auhnak ai dang i Abba timi te cu ka semnak hringtu ka pa ti si caah khual tampi ngan zongah hringtu a pa taktak auh ding ahcun Abba ka pa a ti ahcun mi vialte nih zeidah an hngalh ti ahcun mah hi cu a chungchuak taktak amah a hringtu a pa a si ti kha an hngalh i Abba timi ka pa father ti sullam hi chuahkehnak source ti si. Ano lai chuahkehnak source zeizong vialte ai thawhkehnak a foundation a hrampi tinak si. Ka pa ti sullam hi zei a si? Ka thawhkehnak ka hrampi ti si. Tunai mino nih hla kan rat piak phun zong hi pa inn la a rak sinak cu pa ti cu thawhkehnak a si caah a si. Mother Day thawngtha ka chim i Father Day ka hen khong sim kai lo ngai i Mother Day nan tuahmi kha sunglawi taktak nain Mother timi hi Father lo in um kho lo mi si. Cun na zum lo kho men. Zia zei ruangah dah nu nih pek kan hrin ko hna cu hiti phun in ruah kho men. Nu hi a hmasa an si lo. Pa rak um hlah sehlaw nu ai sem lai lo. Pathian nih amah muisam keng bakin Adam a ser hnu ah Adam chungin nu a hung chuak i Mother Day nan tuah khawhnak hi pa chungin an hung chuakmi si. Zeizong vialte a hrampi hi pa a si. Kawl nih zei an ti ti ahcun mi yu phala an ti. Kawl pa ka cawnpiak i Khrihfa Baibal hi na zumh zongah na zumh lo zongah na zumh hau ko ka ti. Ka ruah na zumh zongah na zumh lo zongah na zumh hau. Na duh zongah na duh lo zongah na zumh hau. Zei ruangah tiah cun mi yu phala timi hi Baibal caan ai thawkmi si ka ti. Ka holh lai mi yu phala timi hi Baibal caan ai thawkmi si tiah ka chim i a khuaruahhar tuk i zeitindah mi yu phala cu nanmah Khrihfa ai thawk khawh tiah ti. Pha timi pa hi Adam a si. Kha hi lam u. Vawlei cungah Pathian amah muisam keng bak in a sermi hi pa a si. Cu pa cu Adam a si i a hngilhter hnu ah mi timi cu nu a si. Nu mi i a yu mi yu ti cu nu i a ru mu. Mi yu timi hi pha a simi Adam in a rami si. Cucu mi yu phala tiah a kawl holh in an ti le a sullam pakhat hmanh nan thei lo tiah Bible ca ka hrilhfiah le a zumh bak le Khrihfa i ka chim lai kan theih lomi sullam holh tampi kan hman cu ka chim duh cu Buddhist a simi Buddha bia mi hna man nih khin hrimsawmnak an lak i mi yu phala an ti tikah khin an holhmi sullam khi khawi ka dah ka thei lo. Mi ti cu nu a si i cu i nu i a thi le a sa a ru cu khoi ka na rami na si? Pa i na rami si. Nu Evi hi Adam chungin lakmi a si caah pa ti sullam cu zeizong vialte i a hrampi, a source, a chuahkehnak a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Cu vialte Pathian nih pa a ser i Eden dum ah minung a ser i sermi thil vialte na zohkhenh lai, sermi thil vialte cungah nawl na nei lai tiah rian a fial tikah Pathian nih a pa Adam a ser i amah muisam keng in a ser i rian a fial tikah khan kha cu rian ṭuan cu amah lawng i a ṭuan i a ṭha lo tiah ti a hngilhter i pa chungin nu a chuah caah minung hi nu chungin a chuakmi kan si lo, nu hmanh hi pa chungin a chuakmi kan si caah pa timi cu zeizong vialte i a hrampi, a source, a foundation a si ti kha father ti sullam pakhatnak Father Day si caah van langhter ta ka duhmi si. Kha a si ahcun zeidah kan i palh tawn tiah cun pa i a deih kha hi khoika dah um timi ko lai. Patling timi pa timi hi na patling lo tuk kan timi khi anih cu a patling bak kan timi khi pa i kan deih kha kan dignity ti lai cu pa i ṭihzah tlak kan sinak hi kan khoi ah tla um, kan muidawhnak ah maw um, kan tungtai ah maw um, khoika dah pa i kan deih kha hi a um tiah cun rian ah a si. A lai pa i kan deih kha hi rian ah um mi si. Zeiruangah Pathian nih pa Adam a ser bak hi zeidah fial? Sermi thil vialte khan na zohkhenh lai i Eden dum hi vancung pennak muithlam a simi Eden dum hi ṭha tein na kilven lai tiah Pathian nih Adam cu rian a fial i a ṭuan khawh nakhnga Khrih thlarau cu Adam chungah a nung i Eden dum ah kha Adam chung i Khrih thlarau a nun chung paoh Adam taksa kha Khrih thlarau nih a uk chung paoh cu Adam nih Pathian nih a fialmi rian kha tlamtling tein a ṭuan khawh. Pa i kan keih kha hi rian a um. Sia Titus rangfah te nan nan ti min a si nan nan dai ha a ko la te tia te Australia mi bak thara ka hin ko tua Australia la ya man ti ve ding mi chu tial te kha va nei ti lai Malaysia ka li va va nei e an ti lai i Australia minung nih an hal ding mi cu a va pa cu ai dawh maw an ti lo. Zei rian ṭuan dah si? Zei ruang ah dah Laimi laksawng kan kan phuah tikah sunghno na nu lung ka tling lo maw kan ti lengmang. Ziah na tlin lai, rian men na nei lo cu. Zei rian hmanh a nei lomi pa khi fanu dawh a neimi nih an mit a thi lo. Kha ka ngai. Zei ruangah pa a deih kha cu rian a ummi si. Cucaah dawh pa dawh lo pipi nih nupi dawh maw an ṭhit khawhnak hi an rian a si. Zeihmanh rian a ngei lo i laksawng a sa pengmi nak cun Doctor pa cu a fanu ca cun a duh deuh hrimhrim lai i ai dawh deuh ruangah a si lo, a rian kha si. Kha ka dawh lai. Zei ruangah Pathian nih pa Adam a rak ser ah hin rian dawh rak khinh cu. Cucu Father Day laksawng si lai he kha laksawng ṭhat ve lai ding hi cu. Nanmah laksawng ka laksawng ṭha deuh lai. Pa vialte na ka zul ta nu si din ko ni cu. Pa vialte na ka zul ta ko. Adam nih nupi a ṭhit hlan ah Pathian nih rian a fial i nupi nakin rian a biapi hmasa. Cu pi la. Pa kan tei kha cu dai. Rian a si caah nupi kan ṭhit hlan ah zei a hau? Rian na neih hmasa hau. Pathian nih hin a fim tuk caah Adam kha nupi a pe hmasa lo. A cawnnak ding rian rian fial hmasa. Zei ruangah dah Laimi hi kan i ṭhit um i kan i ṭhen lo i zei ruangah dah chungkhar hi kan kuai lengmang tiah cun pa nih nupi cawmnak ding rian a hmuh hlan ah Zei rian hmanh a deih hlan ah nupi a kawl hmasa caah a si. A poi taktak. Cucaah nungak pawl tlangval nih an in heh hna i nute na ka duh maw an ti ahcun zei rian dah na ṭuan ti na hal lai. Ah zei hmanh ka ṭuan lo ai ka lam lo. A mui kha pi lo. Zei rian dah na ṭuan ti kha na hal lai. Ah rian ka nei lo le ka pa he rian ṭha ral rian ṭha pa ko le ka pa ṭuan mi ka nei ko ai ai kha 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 sa se ti bak. A pahnihnak kan i ṭhitum i kan duh ka ti kan i ṭhitum ahcun zeidah na vision ti na hal lai. Zan ah chim kha zei na nai tin chungkhar cawmnak ding ah zei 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 na nai tin i ṭhium sa chungkhar kan ding lai si ko zeidah na pale ding tiah ṭha te na hal lai i rian zong a nei lomi pale ding zong nei lomi va kha zei tluk i a pumrua ṭhat zong ah a phi pe hlah. Na chan chung in in hlang in na vak peng. Phaisa nei le bawi nu le va hai na hei ti hmanh. Khakha patling tak nak lo. A dang chim ti lo kong thu ding na poi lo ka ti chi. Father ne la so sa sa ngai ko lo ti. Cu to chim si cu ca nupi na chi na hin rian na kawl lai. Pa kan te kha hi rian a um. Nu hi cu zei rian pi na va ṭuan lo zongah a poi a chia lo. Zei ruangah saya ṭai ṭat nupi a ṭhi an ti bak ah khan an nu cu zei rian ṭuan na si kan ti lo ai dawh maw an ti. Nu hi cu nan van ṭhat ve nak cu zei rian nan ṭuan zong nan i dawh han a sa. Nu nan tei kha hi dawh an khan an ve cu. Mawlam kan kal ko ah khoi bang nu cu an ti ko ah hin ai dawh maw ti peng kha si. Cucaah kan hawipa nih nu hi cu an i dawh ko ahcun an hruh zong ah ṭihzah ding si ko ti. Zia kan ti le a dawh cu sunglawi tuk te ti. Duh paoh in dawh khawh zong si lo ti. Man si cu. Duh paoh in dawh khawh zong si lo. Cucaah dawh hi cu a sunglawi tuk le an i dawh khawh an hruh deuh zong ah ṭihzah ding si ko ti. Zia kan ti le Pathian nih kut ke tlamtling tein nu hi a ser nain a ser ti hna hnuah dawh hi special laksawng ah pek hna si ti. Ṭha bak ve ti. Cucaah cun an nih kha nupi a ṭhi i kan van ti paoh ah khin hai hmasa chan mi cu an nupi ai dawh maw ti. Ka nupi thei lo mi nan hai peng nan saza saza peng kan nupi ai dawh maw hei ti phai. Zei ruangah nu caah cun dawh cu a sunglawi taktak mi si ve. Kha kan chim duhmi te cu pa cu zeizong vialte i a hrampi a si caah kha lo lai. Zeizong vialte i a hrampi a simi kha kan philh lai lo i zeizong vialte chungkhar cawmkennak dingah patling nih cun a nupi le a fale nih an herhmi taksa i an herhmi pawcawmnak ca kha tling tein a chuahpi khawh lai. Lai patling nih cun a nupi le a fale nih an herhmi thil kha tling tein a chuahpi khawh lai. Zei ruangah pawcawmnak zongah a hrampi a si lo. Nihin ah Laimi kan hong piah ta ngai cangmi cu Laitlang lei ah khan pa deuh nih hin rian a ṭuan i chungkhar a cawm tikah Laimi kha kan sia rak fak nain pa le ṭihzahnak kha tampi a um. Zeiruangah pa le kutke va khar awk si. Nihin ni ah Malaysia kan phan ram thumnak kan phan i ram ṭha kan phak tikah chungkhar ah a piahtana taktak cang cu zeidah si tiah cun Mirang sitai phun i lak in nang zong rian na ṭuan kei zong rian ka ṭuan tiah zeizong vialte a hrampi kha pa a si ti kan hngalh ti lo tikah Bangkok ai hrawm ti lomi nu le va lo te lai mi si cang ram thum ah kal ding mi hi na mu za ka mu ve ti bak si 50 50 an ti nau ek voi khat diaper ka thlen ahcun na voi khat ti bak si ka celh lo taktak Norway ah crusade kan tuah le kan van cawn cuahmah le kan Khrihfa upa pakhat nih siang phun ah ruat hlah aw diaper ka va thleng ta lai ziang nan num lo maw nau ek dai diaper thlen cu ka ti la ani ka zing lei thlen caan si kei zan lei thlen caan si dawtnak te tuah zong poi lo e Asinain zo Laimi kan lung a rawh cang ning cu. Pa nih ka va a va pa nih ṭuan a ṭuan ve tikah chungkhar pawcawmnak ca zong a cheu ve ve kan hmuh tiah pa hi kan zeizong kan hrampi a si ti hngal loin zatceu zatceu ti phun i bank khong an i hrawm ti loin na duh caan na chung na tuah ve hna ka duh caan ka kuat ve lai timi chungkhar kan tam tuk cang. Ka ngaih a chiat cang. Ka hruh tawk te hin Mizo lakah siseh, Falam lakah siseh, Kawl miphun lakah siseh, Mirang zong ka va hmuh tawk an um ve. Chungkhar hi kan ngiat tawn i nu pa nak in nu nih nawl a neih deuhnak chungkhar hi ṭihzah a tlakmi a nuam taktakmi chungkhar hi nihin ni tiang chungkhar pakhat zong ka hmu sual rih lo. Ka nawl lai. Chungkhar pa bik nakin chungkhar nu nih nawl a neih deuh i awza aana a neih deuh i pa nakin nu an ṭih deuhnak chungkhar hi zei miphun an va si hmanh ah chungkhar nuam le chungkhar ṭihzah awk tlak pakhat hmanh ka hmu lo. Zei ruang dah mah cu ka hmu lo. Pathian nih nu nih nawl neih deuhnak chungkhar ah chungkhar remdaihnak um dingin chungkhar a rak dinter lo. Pa cu a zeizong vialte a fawng te sawn an si. Nu hi a bawmtu nan si. I philh hlah. Zeitik hmanh ah na vapa hi uk hlah. Uktu na si lo, bawmtu na si. Pa Leng Thang ah a ṭha ngai tu. Kha, amah mi cu cucu Bible kal te hin kal law pa nih hin ai uan khan khawh bak lomi cu pa sin thei hau cu pa nih hin kan i uan khan khawh bak lomi cu bom ka het ti phun khi kan i uan khan duh lo san ka tlai lo ti phun khi kan i uan khan duh bak lo ka tuah khawh pa ka se ti bak ka se cucaah cun mah kha lawng na hngalh ahcun na chambaunak nai hngalh ve lo ahcun na palh ah palh lo ah a lu ka si ti ruah sual hlah. Thawngṭha chimtu tampi nih kan palhmi cu pa cu chungkhar i a lu bik si tiah kan hmang. Pa hi chungkhar i a lu bik a si lo, a foundation a si ka ti kha philh hlah. Innpi pakhat, innpi pakhat hi a fehnak dingah hin a lu a biapi lo. A biapi bikmi hi a foundation si. Ramdang ahcun inn an cawk ah hin kum zeizah dah an sak cang, kum zeizah dah a rak rauh cang ti hi an rak sak kum vialte kha internet ah chiah dih si. Mi pakhat nih inn a zuar ding a si ahcun ka inn ka zuar tiah computer a ṭin lai i a chawn lai. An rak zoh tikah kum zeizah dah a rau cang hi inn hi ti kha theih khawh si lo. Cu inn cu a fek maw fek lo ti kha engineering le nawl lei nih an zoh lai i biakinn a va si ah inn pakhat a va si ah a cung a kah zongah a vampang a kah zongah a foundation a feh ahcun remh ṭha u ti. Zei ruangah hi hi a chim lai lo, a foundation a fek ko ti si. Asinain a vam a kah lo zongah a cunglei pakhat hmanh a rawh lo zongah a foundation a kah ahcun remh a siang ti. Zei ruangah inn pakhat dot zakhat a va si ah dot 50 a va si ah KL Center kan timi vialte khi zei ruangah dah khi vialte a langmi khi a cim lo ti ahcun khi nak khin a foundation kha va ṭhat deuh caah a si. Pa hi chungkhar ah foundation kan si ti philh hlah. A lu ka si ti lo in ai ruah peng ahcun a lu ṭhang tuk a la phur kho lo la ko. A lu pi lo ngan la a tuar ti lo la ko. Laimi kan dirhmun hi kan ngaihchiat cemmi cu pa hi chungkhar zeizong vialte ah pawcawmnak ah siseh thlarau thil ah siseh a foundation a sorpi kan si awk a si nain a um te a hrampi si awk kan si nain ka ngaihchiat mi cu nupi le nih fale khawm liangmang in hmunkhat te a ṭhu i ha na pa zu a din tinak lo thla kan cam la aw ti lo khi. Khi thlacam ca thawng ka theih tuk in ka ngaihchiat tuk. Ka nu hi ka pa nakin thla a cam deuh nain ka nu mitthli a tlak ahcun nu cu a phung si tiah ka ruah. Ka pa i mitthli tla bak i thla ka cam piak mi ka celh. Kei hi minung ruh ka si. Fapa pathum ka pa le kan nei i fanu pahnih kan nei i ka u le ka nau pa pakhat ka tangah pa pakhat ka cungah pa pakhat um i annih hi sianginn an kai duh lo i fim an fimnak an cawn duh lo caah ka pa hi fimnak a uar tuk i ngakchia te in Kawl lei a kan zuanpinak hi Laitlang i kan um ahcun fimnak an cawng kho lai lo ti ruangah a kan zuanpi mi si ka pa nih hin. Fapa pathum a kan nei i ka u le ka nau hi tang li veve lo an kai, an kai huam ti lo. Keimah lawng siang kai mi ka si caah Falai ka si nain ka pa nih a ka dawt tuk i ka min fa khan a ka thei bal lo ka pa nih. Sihmanhsehlaw ka pa pastor hung ṭuan i kei ka sual tuk tikah ka pa nih ceih ti lo i voikhat cu ka pa nih a ka auh i kha na pa le pulpit cungin midang a cawnpiaktu a si i nang nih na duh paoh in na sual caah na pa maw pastor ai tim lai, na zu din dah nangmah nai tim lai, pakhat khat ka din lai, na zu din maw ai din lai, ka thawng ka chin dah ka din lai ti. Cu pian thar ve tung loi dai ni zu din ma di din ti to har ko chu cel bak ti lo i thim ti ko. Nangmah maw cu dai din lai, na pa na thawng na chim ai din lai, a ka ti le. Ka pa, keimah din, keimah zu din ruang in nangmah thawng ṭha thawng ṭha chim ti zeidah hau? Chim ko. Asile na din thiam la maw, ka din thiam ko lai ti le. Na din thiam ve ding cungah cun hmun khat ah um ti lo hau lai ti. Cu anu min kan in chuak ti cu. Chim ko. Na din peng ve tung, na rin peng ve tung. Duhpaoh i sual na tuah ve tung, kei thawngṭha ka chim ve tung ahcun inn khat ah um ti khawh si lai lo le. Ka pa ka din ti lai lo na ti ve tung lo ahcun hmun khat ah um ti khawh si lai lo cei thim. Ka zurit lung he si cia bang ko. Zurit lung hno i van ṭah hei dok ve ne. Ka ṭap taktak. Mah cu bak cun ka pa le ka timi cu kha a si cun ti tlang ah ka kai lai i nangmah na pianthar khawhnak hnga ding caah tlang bak ah a rawl ul thlak cam lai i ka pa hong ṭum cang ko, zu kai phiat cang lai tiah na ka au hlan paoh cu ka ṭum ti lai lo ti. Ka pa he a si bal. A lung a dong ve cang i Pathian nih bia chimmi cu a fak bak. Pa le fa i ṭhial bak. Ka pa kai ngaihchih e, zu ka ding ti lai lo tiah tlang cungah rawl thla ka cam lai i nangmah caah ka pa hong ṭum cang ko, kai ngaihchih ko, ka ding ti lai lo, na hong ka thi hlan lo paoh cu ka ṭum ti lai lo ti. Ka ruak bang ka lau ti ko. Mah cu pak cun ka pa nih thli ka hmuh. Cu zan i ka ke kuai le no. Asinain Pathian dawtnak ka hngalh hlei lo caah ka pa va kal ko ti. Va kal ko. Va kal law tlang cung i thla na cam chungah khin Pathian nih ka nunnak a ka thlen sual a si ahcun ka pa rak ṭum te ka nak te lai. A ka thlen lo si le pasal na biakam ning te na thim ding. Ti bak lo ti lai ti ca mu. Fale cu tiang i nun pek tiang thih tiang tiang i an sual ti na kan na thi ding. Ka nu nih a ka sik i pa le ka tin ti pung si lo tiah ka ti. Zan ai thawh tik bak ah ka nu nih a tlaih i pahnih tein thla an cam i ni ni khat ah cun Pathian nih auh caan a phan ve ko te la tiah Pathian nih an kan si hna cu kai phun zong si lo ka huat phun zong si lo. Thawngkhat le zakua le 96 December ni 22 ah ka nu le ka pa thlacamnak cu Pathian nih a leh i mi caw ek huatnak i zul i kai cianak in Pathian a um tak a si. Aho thawng ka chim man ka zul bal lo. Khoika ken pek la sa thar mi lo si lo. Ka chim tung te zei na si. Pa kan timi cu taksa le kan herhmi lawng si hlah, thlarau le kan herhmi vialte ah a foundation kan si awk si. Hallelujah. Le pa nih kan duh cemmi cu zei na si tiah cun ka ti kho, ka tuah kho ti hi san ka tlai lo ti i uan kha nih a har tuk caah a chet pakhat pahnih te tein ka chim lai i ka ca zong sau sual lai caah mah ka donghter lai kha. Pakhatnak, pa nih ka duh cemmi hi bochan si. Na vapa lunglawmhter na duh ahcun kan bochan tuk ti la mu. Ka fale hei ka bochan ka hai ka vai dong ve. Hawl ka hong tlung ka fapa nih pa pa ka pa ti le hawi ti le rung lian ceu pai an tei la ma. Ka buai khak ve o. Tei ti le ka tei lai ka zum phun zo chila ka tuah ding. Tei lo ti le ka bochan tuk ve. A ka fa i pai la la chu ai thei lo te. Tei lo tu tu ve chu i pai la chu ai thei lo te. Na ngam maw? Na ngam maw? A ti le zei ah? A ti le pai ah. A ngam e. Ngam cu ka ngam ko. Ka tei ding ka tei lo ding ka fiang lo. Ka fapa te nih chim ma. Rung lian ceu khi ma. A ti le aw ti le pai ah ka tei zong ah thawng ka chim ah ka ngam tuk. Thawng chim ah tei na ti ti le aw ti le va kal le ka pa nih rung lian ceu thawng chim ah tei. A nuam taktak bochan timi cu pa ai ah ka si. Ka fanu te ra le a pa ti le hawi arfi bila kho ma. Ngakchia bi hal buai khak kho tuk. Bochan arfi na la kho ma ti. La kho ti le ka la kho tuk lo. La kho lo ti le hei ka bochan tuk ve mi ka ti le. Ka fimnak a chuah le. Nute ka ti le hawi ti le. Pathian nih arfi hi a rak ser lio ah hin lak ding na ser lo ti. A fim ngai cu. Arfi hi lak ding na ser lo. Si ma ti le aw. Lak ding in ser na lak kho la. Ti lak kho eh. Lak ding ser ka lak tuk la ka ti. Chungkhar a nuamh cemnak cu chungkhar ah pa nih kan bochan lai ci. Chungkhar a buai cemnak cu pa zei nan kan rel lo i hawi dang pa he nan kan tahchunh hi a bia ta cu. Na va pa hi hawi dang pa ti lengmang hna nan buai lai. Ka chung le hi khual ka tlawt tak tuk hna hi thong hi le hleihnih ah atu i kan i ka nungak sak hi sang thar si in a va riak ngai i cu ahcun ka chung le ka kal dang hai kan Malaysia pa kong tuan in pa sa thlang zong an nei lo ning ki te kin rak tum lai cu ka va tlung i kan nu hi zan ah khan ti u peng na um ah hi cun kan hna ngam tuk ee. Zan kan van i na khuh thawng te ka theih hmanh ah khin kan hna ngam tuk. Cu te cu kai mui tuk la ka khuh chuak lo mi kha ka hei khuh lo cu. Ka pa nih kan duh cem si. Cucu na va pa hi lunglawmhter na duh ahcun kan bochan tuk te lengmang. Zeizong vialte a hrampi dawh si cu. Kannih cu kannih cu tipil kha zah. Ka sin pian le zong hau. Asinain patling nih hin zeidah a cawn ve lai ti ahcun tutan father laksawng ah patling nih kan cawn ve ding le kan i hngalh ding ve mi te kha ka chim duh si. Pakhatnak ah Vawlei cungah pa hi a foundation a si caah New York Magazine Time Magazine nih ca a chuahmi te pakhat ka rak rel i vawlei cung i a ti piahtana le sual vialte hi ngakchia tlaihhrem khei siseh lainawn khei siseh vawlei cung i thil fir khei siseh sitawng timi vialte vawlei cung sual vialte hi za ah 90 ya khai nung hi pa a nei lomi chungkhar in a chuak a si. Lakfa pawi a tam ce mi chungkhar le nu nih kum tling loin nau a pawi pa a dawimi chungkhar khi za ah 90 hi pa ṭha tein a nei lomi chungkhar in a chuakmi an si. Cu tluk pa kan biapi ti. Kha cucaah cun pa cu a fale fimchimnak ding ah siseh, a fale thlarau ca siseh, a chungkhar taksa pawcawmnak ca siseh, zeizong vialte ah hin a foundation a hrampi ka si ti hi a hngalh bak timi si. Cucu patling ti an timi si. Nihin tham cu a zei paoh pangpar ton ni si ti kha. Na din lengmang bu zongah father day si ca kan in ton ṭhiamṭhiam lai. Nihin cu upat peknak ni si caah hi nu pin lei ah hin dawh patling nih zeidah a tuah lai, zeidah a lungput a si lai, zeidah a cawn lai ti kha Father Day laksawng ah pek kan timhnak si cu. Ka mal lai hi Jesuh zong nih hin Pathian nih vawlei cung khuazaram kip ah a thawngṭha karhter timi Pathian nih Adam a rak ser i vawlei ah vancung pennak dirh a rak timh zongah hin Pathian nih nu rian a fial bal lo. Jesuh nih vawlei cungpi a khupthal lettu dingah Thawngṭha chimtu dingah minung 12 a thim hna i nu pakhat zong a Pa pahlei nih a thim hna i a thimmi hna pahlei nih kha nu nih an bawmh hna i an zulh hna ti um. Mary Magdalene te hna, Dorcas te hna tampi ka chim cawk lai lo. Bible cathar zongah hin nu tampi nu santlai an um. Sihmanhsehlaw Jesuh zong nih nu a thim bal lo. Zeiruangah Pathian nih tlinter a timhmi a pale ding hi pa hmang in tlinter a timh. Hallelujah! Cucaah pa ka si hi kai uar. Pa ka si kai uar ve mi cu khuaruah si. Zeiruang kai uar tuk tiah cun mah khawh kan si lo ne. Nu hi cu na ngam ding si lo. Na ngam ding si lo. Nu cu ṭha te khua ruah hin na ngam ding si lo. Voi khat pa le lungawi lo ahcun kan mak te cu a dih. Kha pa na si hi zeitluk in dah nai kum hi awk si. Cu ti ka chim tikah nu nu ka nau kan na si lo cu. Pathian nih a pale ning tlinter a rak ti ah hin pa dawh rian a khinh cu ti ka chim si. Mah cu cu Pathian nih a khinhmi rian kha pa nih tlamtling tein a hngalh khawh ve nakhnga pakhatnak bawmh ka herh ti hi ai hngalh ve ding si. Aho hmanh bawmh herh lo minung kan um lo. Aho hmanh mah tein thil a tuah kho viarmi pakhat hmanh kan um lo. Ca ka ṭial i tutan Malaysia kum chungah ca pakhat te chuah khawh ka zuam caah ca ka ṭial i Pathian bia si lo in atu bantuk cawnpiaknak te te ka ṭial i pakhat pa te nih hin a pa nih cazuang a tuahpiakmi te kha cazuang te kha a thla le a cazuang thlahmi te kha thingkung ah ai tar. Mau tloran he tiah he tiah a tuk lengmang i a phan ti lo i a ṭap. A pa nih hmuh le pate ziah na ṭa na zia na thazaang dihlak in na lak lo na thazaang dihlak in teh na tuah ding si cu ti le ka pa ka thazaang dihlak a ka tuah kho ti lo zeihmanh tuah khomi ka nei ti lo tiah ti le a pa nih tuah khomi pakhat na nei na pa bawmhnak a hal rih ṭung lo hal khawhnak thazaang na nei tiah ti le bawmh hal le pa nih lak piak ti ka ṭial lai Pathian nih minung a rak ser lio ah hin amah lawng nih zeizong vialte hi tuah seh tiah ser lo A tuahmi Adam a fialmi kha a bawmtu dingah Evi a serpiak caah zei bantuk pa hmanh nih bawmtu kan herh. Bawmtu a herh lo tiang ma thil ka tuah kho tiah i ruat sual lai ci. Khakha patling lungput si lo. Cucaah cun bawmh ka herh ve ti kha i hngal law bawmh na herhnak zawn ah na nupi bawmh hei nautat hlah. Bia ka chimnak ah maw, zei thil ka tuah maw, ka tuah sualmi a hmaan lomi a um si ahcun ka nu nih cutin cutin si a ti ahcun nu ka ti lo. A hmaanmi te cu a chim zong ka lak. Zeiruangah ahohmanh kan tlamtlin lo caah vulei cung i patling pafim timi nih hin bawmh kan herh tian hngalh duh. Aho bawmh hmanh ka herh lo ti tiang in maw pa na si ruangah i uah sual lai ci. Na mual a pho lai. Bawmh kan herh dih ti kha kan hngalh awk a si. Pahnihnak, bawmh kan herh ti kan theih ahcun bawmtu ko ruahnak cheuh ka hau ti hngal law na pawngkam hi zoh. Ahodah a hlawhtling na timi pa sinah khan nun na chawng. Hallelujah. Midang ruahnak na hal lai ah hin Khuadei lai. Midang ruahnak na hal lai ah hin a hlawhtling lomi na fum hna la. An mah na hlawhtling lomi cu zei zei ruah dah an an cheu khawh lai. Cucaah minung zoh law ahodah rian a thiam, ahodah a fim, ahodah a hlawhtling na timi kha na chambaunak i hngal lo, na nupi a si ah, na fale an si ah, na hawikom an si ah, Bawmh ka herh ti in hngal law na herhnak zawn ah bawmtu kawl. Anmah sinin bawmhnak hal le bawmhnak hmuh ding kha i nautat hlah a pum si lo. Cucu vawlei cung patling timi ka fim han an tuah mi si. Zei ruangah voikhat khual ka tlawn ah hin a tlawm cem cauk pali peng kai kan ka dim peng. Zei ruang dah ca kan rel lo? Ka theih ve tiah nai ruah caah a si. Vawlei cung patling pafim hna nih hin pathumnak zeidah zeidah hna lai? Zeizong vialte hi ka thei dih lo ti hngalh. Cucu patling lungput si. Keimah nih ka thei dih tiah ruat hlah. Zeizong vialte hi ka thei dih ve lo ti hngal law a theimi bawmtu kawl law cu hna sinah bawmhnak hal law na thei lomi na theihnak hnga ding caah nangmah tein lam i kawl ti ka chim duhmi si. Ka duh cemmi cauk si. Cauk hi ka cawk tui kan nu nih na hi vialte cauk hi cu ti le ka chan chung na rel kho hnga maw ti le a dihlak ka rel khawh lo zongah ka herhnak zawn te te ka rel cu ṭha cu te ka ti le ca hi ka cawk voi khat cu ka han ah cauk zuarnak dawr ka kal i ruah lo tein Khrihfabu nih an tuahmi cauk dawr a si caah khan nubu pakhat nih nu a rak ka theihmi nubu an upa nih a rak hngah. A rak ngai ka duhmi kha ruah lo pin ka va kal tikah ka duh ngaimi cauk kha ka rak ka hmuh hna. Ka hmuh hna le ka lak ka lak ka lak le zeidah si lai ti le ting ti le sawm thum si lai hi. Ka lak bak le ting ti le sawm thum cu ka pek a khuaruah saza peng ti le hawi nangmah na cu carel hau ti ti zong kan ruahmi si lo. Hi tuk ti Bible ca thei le thawngṭha chim nih a zei carel khan na herh ti. Aho man carel hau lo tiang na hngalmi kan um lo ka ti le ting hi ka pek ting sawm thum a khuaruah hi bantuk in ca a caw ka thei bal bak lo ti le ka chuah lai te ka ti ve mi cu na theih bal hna lo ca cun dawh mi chimmi a ngaitu peng si cu ka ti a chimmi tlai na rel ve lo ahcun mi chimmi a ngaitu peng na si rawl hrawtnak zongah a theimi nih an chimmi kha ka ar in na ngeih a chimmi zong pakhat vawlei cung patling a simi cu caan rel na chan chungah ca uk uk na rel caan uk khat a chuah lomi ka thei tam ve a zeidang cu chim hna Bible ca voi khat a chuah lomi zumtu zeidah kan um lai Cucaah cun ca hi rel Bible ca teh chih in patling nih caan chia lai lo ah Bible kan bal lo. Kan nu Bible ca man ka pek ti ziah le thawng chim ka ti hei ti pa. Thawng tha chim tia caan le caan neih lai lo ah Bible ca hman pum si lo. Patling cu caan rel. Mino ka cawnpiak hna le kan hawipa pakhat nih a siap kan cauk hna cu cawk kan si ti lo. Telephone ah pei rel ding vial ko cu mifim mi nih telephone an hman dih ti. Ram zeidah ram zeidah na phak ka ti. Malaysia voi khat ka phan si. Pathian thawng in ram 14 ka phan cang. Tlanglawng cungah Japan pawl nih ca an rel ning hi ka mit in hmu tung si. Telephone an nei maw? An nei tuk ko cu ta. An i rin lo. Telephone chungah zei ca tha man lo. Facebook hi mi biachim va thangchiatnak tuk le pakhat le pakhat va elnak cu ma na nun ṭhat na hman lai. Norway ram ka phan, Europe ram ka phan, Germany ka phan, tlanglawng cungah, motor cungah, vanlawng cungah Minung cu zong kan cang an rel peng. Telephone an nei lo sila an neih tuk. Zeiruangah fimnak taktak hi cauk a um. Cucaah cun zeizong vialte hi ka hngal ve lo ti hi hngal lo. Midang cawnpiaknak na thiam lo hmanh ah na fale tal fiang lak i cawnpiak kho ve ding hin fimnak kawl. Cucu vawlei cung i ṭihzau a tlakmi hna patling nih an tuahmi dirhmun si. Kanmah tein zeihmanh kan tuah khawh ve a dihlak in kan fianmi a um dih ve lo. Cucaah pa nih kan hngalh ve dingmi pakhat cu ka tlam a tling thlu ve lo, aa ne chiat ka nei ve ti hi kan hngalh ding si. Cuka zawn te ah cun nupi le hna nih hin nan vale kan aa ne chiat hi kan nehsawh lo. Bawmh le ṭhawnter hi nan rian si. Lainu ka rem lo ce mi cu va le san tlaih lonak midang sin i chim thiam i fim ah nan ruah. A poi taktak. Ka nu hi ka pianthar khawh nak hnga ding caah mitthli he thla cam pe tawn ko seh. Zu ka rit i ka luak he kai cia zongah ka lu cung in ka cuang i thlacam ta lo in ti a duh bal lo ka nu si. Ka si cang. Hlimlamnak ram ah si le si si caah khua ram ah holh theih lo saknak zan khuadei a lam si. Ka nu nih hin holh theih lo cu lai ne ban ti zong ah ka lam kho ti. A zei bantuk an sa zong ah khua ram ah khin van hlan sa ah hin a khi bang ah ka thlen khawh ti. Ka nu hi lam thiam taktak. Holh theih lo hla an sak a lam hrawng lo an zoh ko Cu tluk cun lam a thiam le holh theih lo hla sak a lam a thiam le ka pa hmai i tangdor hi a thiam bang. Ka pa ṭhatnak ka nu nih a chim ka thei bal lo. Cucu ka rem lo cemmi ka mizia a si. Camping ka tuah ka hong tlung bak hin tisa te ban ka tuah piak in ka fa nan crusade nan camping nan in nuam maw ti hal lo hin na pa ka nen ning hi cu tiah na pa ka nen ning hi a ka sim tuk cang voi khat cu ka nu ka ti ho ka pa ka pa ka nen ti lo ka pa nih ṭhatnak nei ve lo maw A nei la me te minung le si cu ṭhatnak ṭhatnak le chiat cu nei pum si. Zia ti le aw ka pa ṭhatnak hi voi khat nunnak a chim bal. Ka pa hi ṭhatnak nei lo te ka ruah ko cu ta. Ah ka zong le nang hi cu nai phun ta. Na ngakchia tein na pa lei ah na ṭap. Lei ṭam ṭam lo lo. Lai nu cheukhat i fale mah lei i hui i na pa cu ti lo. Nangmah tal nih na ṭihzah lo, hon na ṭihzah lai. A holh a at zongah na va a si. Biachim a thiam lo zongah na va a si. A hna a cheh zongah ṭihzah na va a si kha. Ka chuahpi far le an si zongah, ṭawan kuai ka far le an si zongah, ka sahlawh an si zongah, va an neih i an va le zu an din i zudin ruang i chungkhar biaknak ka sinah an kan i pawt tikah hin zeitik hmanh ah nu lei kan rak chim bal lo. Zei ruangah? Na vat hlan ah zu a rak ding lo i na vat nu i zu a din ahcun na vanchia si kan ti hnga ka ti. Na vat hlan tein zu a din na theih ko mi cu na theih ko mi na vat mi cu zu piat na ruah na na ka chim ka ti. Ka chim mi ngai. Na va pa hi a hna a cheh zongah a khadi a tlak pah zongah a holh a at zongah na va a si. A ṭihzah hmasa bik tu nih hi nangmah na si. Nangmah nih na ṭihzah lo ahcun na fale an ṭihzah lai lo. Nangmah le na fale nan ṭihzah lo ahcun nan innpa nih zeitik hmanh an ṭihzah lai lo. Kan hawinu hi a fim tuk le ka uar tuk mi cu vok a zuat a zuat a zuat le an innchungkhar hi amah Khuakhan si ko, kan thei dih ko. Vok cawk ding nan van hal le a man an det le a timi te cu a keimah nih cun ka siang deuh lo nain kan pa hna ka van hal la le aw chungkhar ah cun pa cem hi anmah nawl si le ti cu a hal taktak zong si lo amah nawl zong amah nih kan thei dih ko. Sihmanhsehlaw mifim nih cun cutin dawh bia chim cu kan nih cu keimah nawl hei ti phun. Kan nu he kan i um ka kan i ṭhit um ka vok a zua che bak le vok kan zua le vok kor ka sak ka sak le vok kan i zua ve le tahan ah kal tim le ka vok rawl rak pe o ka vok hi rawl rak pe hna lo. A ti cu zuat cio ko mi ka vok ti the cu ka ti hna ka thei ma ka vok hi rawl rak pek hna lai ka vok ka rak pek hna lai ka ti. A zei pek ne ma cu chinlung ka sui cia ma ka zan le hong lo ca an ngek tuk mi ro zei ro ka vok hi rawl rawl na rak pek hna lo ti la a na vok cu cu ka pek hna la ka vok cu ve lo mi cu cu na zuar zong na ma te phaisa na lak ko ding mi cu kan holh rimrim in ho tu ka chim ti ngai. Nu cu ka pangpar hei ti kan tam tu hei ti a ti la la ni ta pung su kan ti ko nga kan vok kan dum ti ko nga ta ha siang kan kai pi mi pawl hi Kum caan saupi kan i ton ti hna lo caah tahan ah nikum kum hmasa te ah khan hawikom ṭhim vialte kan i ṭhen viar cang hna i zei kan lawh cio zong kan thei cio hna lo. Cucaah tahan i upi sia kan kai hawikom ṭhing hi rawl hrawm ṭinak kan nei lai ti a sung ka tu nih kan lung a tling tuk i kan hawinu kha an inn kha tahan ah inn lai cem si caah zarhpani ah kan hawi ma cu inn ah cun rawl kan ei lai tiah lungtling te kan tuah. A vapa hi Bible siar ah cawng sai a ṭuanmi si. Ani ani nih rawl kan ei dingmi kha kan hawinu lawng kan chimh i a vapa kan chim ti lo. Cucu ning ani hong phak bak hin ka lung a fim i eh zia nu cu kan hawi si pa kha midang si. An nih rawl kan ei dingmi a chungkhar nawl le an pa kan chim lomi hi kan pal tuk ee ka ti. Kan hawinu pakhat phone ka chawnh i kan pakhat an inn ah kan hawinu cu rualo pi na kan leng maw ti lo kan hong leng hi zei hak dah um ti lo thaizing kim tu rawl nan ei tu kan timi kha nangmah lo kan chim le nan pa kan chim ṭung lo kan sia har tuk le nan pa hong chim ah kan ra le nangmah lo a ruah a ruah sia kan thiam kan ai thawh le keimah nan ka chim ah za lo ma kan pa tham cu thu ka ti le thu di ka ti le keimah to ka kha lai nu nih fim an ruah ha kan hawi nu te nih ai thawh le ka maw chan khat chuah i van ha na i ve em dit na di ve em e na di ve a cu i va ka nei hei ti nu i thu ti thu mi dir ti a dir mi na nei ti na va pa he a huk mak deuh hlah maw ti thluak hring lo deuh hlah maw ti a thin hang le ka va pa ne sawl hna Bible Bible sia chong sen thei maw ti kan hawi nu nih ka deh sawh si lo kan dawt cah kan chim zeitik man ah na va pa kha tin mi hmai chim ti hlah ti na va pa san tlai lo na chim bak hin Cu tluk san a tlai lo mi pa a nupi ka si ti nai chim chim philh hlah ngat. Cu tiang tiang cu pulpit cung zong i chim mi zong si lo. Ka nu zong cu ka nu zong cu cuk bak. Voi kan khua ka tlawng le ka hong tlung le na pa kha nen ning cu ti peng cu si. Ziam he ka nu ka pa cu ning tuk le ka ti le la kha thong le la kha phaisa ka pe lo ti si. Ah, pek lo si la man zong si la lo, a pe man lo si ko la, na hal lo. Hal zong hal a ka pek ding si ti si. Ka kal le ka pa ka ti le ho. Ka nu phaisa nei rua lo le la kha na tho le na pek lo ka ti le oh thi ko so ka che ko me chuan hal hoi maw. Oh ka ko te. Thi ko so kha na pe. Ka va lak le ka nu he te ka pe are le thong hlei thum tling lo ti su. Ka nu a thong hlei thum ka man ve ko lai cu. Um ta man ko. A man he me cu. Zei ti kana thei ti le lukhu ai cawk mi na mu ma. Ka zo pa ka luak chuk. Reverend pension a la deng cang mi nih D2 lukhu rak cawk. Zin D2 lukhu te rak cawk. Ka zong ka ruah har tuk cang. Atu zong sa mo tuk ve le cu. San ka luak chuak ti tia tia zong. Zeitin ka tuah hnga? Ke cu ka fim ngai cu. Hi lukhu hi ka vaih von lo ahcun ka nu nih a mu pu a luak chuak peng la ti thei caah. Ka va kal ka pa ka ti la hawi ti. Lukhu khi nai cawk mi ma si ti la aw. Thong sarih nan cawk lo maw? Aw thong sarih bak. Tahan kong sung satu na cawk lo maw? Zeitin ka na thei. Cawk ka duh tu ka cawk khawh lo mi si. Laksawng a ṭhen cang. Vai la ti. Khan kai la ka fim. Cu cun ka nu kha rawl a rawl ei zong kho lo ding phun ka si. Run Herling kan timi he sia Run Her Run Run Herling he thawta kan chim la. Ngawn Ngawn miphun Falam peng Ngawn miphun ki tawng si an Kan cawnpiak na le Run Herling nih chim ko. Min khung si nu pawl kan la ne nan ti kan piak thar e nan ti thla kan cam rawl kan bul nan ti nan va le man nan ṭihzah ṭung lo mi cu zei hmanh kan rel hna lo na chim ko. Nu pakhat nih ai thaw le hong dir bak le dai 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 pa pawl he van tawng pa ve hna thawng ka chim lio bang van tawng pa ve hna kan mah lawng kan ti hna Doctor He Kio bantuk pasal nei ding la nangmah cawnpiak hrat lo ka ṭihzah tuk la kan nih va le pawl kam sen cuk in kul yan khai rim nam nawl in an hong lo kuak bu len ban che a zei ṭihzah ding dah um ti ṭihzah tlak lo Doctor He Kio bantuk pasal nei ding lo cawnpiak hrat lo ṭihzah lai ti run har nih chim ding thei bak ti lo Zeitin men ti hnga lai na pa ca chi ka di lai Pinkhung nu pawl Bible ca nih hin Doctor He Kio bantuk va nan nei ahcun ṭihzah ti ṭial maw ti? Nu le nan pasal le tangah khan tling tein i dor u. Khrihfabu zong Khrih tangah ai dor bantukin cucaah na va kha na va si cang. Cucaah nangmah nih na ṭihzah i na upat lawng lawngah kha na upatnak le a tlamtlin lonak na hngalhmi te kha dawtnak in remh law a tlamtlin lonak kha a tlamtlin khawhnak hnga ding caah bawmtu na si. Uktu na si lo, hruaitu na si lo, bawmtu na si. Australia thawngṭha ka chim kal. Kan tlai deuh sual lai kan ti motor pakhat kan kan kal. Lainu cu mah nih motor mong lo zong a nawl neih rak i ti min tam tuk. Kei hmai ah ka ṭhu, an pa nih a mong, an nu a nu pakhat a ṭhu. Ziah kha le cun na kal, pin le khan na kal lo. He a ti. E ti le pa nih he kan van ka le khin kui. A ka sim tuk a ka che ru. Khi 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 ka zo ka zo khi mi pu na mi la khi a. Rang dan na kal mi pu na ban bak bak le an ka chai de. Mi puan pakhat pakhat i bat kan suk pe. Kan lau tuk cang. A kir bak la kai kuak ti lo ne. Dai ka ti. Na mong caan si lo hi ka ti. Na mong tikah nangmah duhnak paoh na kan helpi lai la. Na duhnak lam te kan kal te lai. Na vapa nih a mong zong a deng kan phan lai ka ti. Kan nunnak a biapi deuh na au lengmang ka ti. Kei hi lu zong ka thiam ve lo le. Ka zoh bak la luan tuk ka ti le ka si bak a dai bak a lau. Ka chim mi ngai. Nu hi uktu dingah ser kan si lo hi. Bawmtu dingah kan si. Mah cucu na vapa hi a santlai lo nak na hmuhmi te kha midang sinah puak hmasa hna. Na si khawh tawk tein bawm law tlam a tlin khawhnak hnga ding caah na fale nih siseh, innpa sathlang nih siseh, Khrihfabu nih siseh, an ṭihzah khawhnak hnga ding caah nu hi a bawmtu kan si. Pa hi zeizong vialte ah a hrampi kan si caah thlarau ah siseh, taksa ah siseh, fale nih nupi nih an herhmi vialte a hrampi kan si ti hi philh hna usih law leicung ah Laimi nih kan herh cemmi cu patling kan si. Dihlak sa Bawipa nih thlaw kan cawm seh.